ございます。こんにちは。こんにちは。I'm sorry, my Japanese is very basic, so. 私、日本語喋れないので、以上でご勘弁願います。Anyway, it's an honor and a privilege to be working in the field of culture in this beautiful country, Japan. 日本に、こうやって、お招きいただきまして、非常に光栄に思っております。ありがとうございます。Of course, I wish to thank the organizers of this conference, the foundation, the organizers, everybody involved for inviting me. 私を招聘していただいたカンファレンスの皆様、このサポートしている方々にも感謝の意を述べたいと思います。Yes, and hope I can. I have to press this one, I think. Eduardo? I'm sorry. Okay. First fact, Italy has an incredible, very high number of museums, both large and small ones. まず最初皆さんに申し上げたいのが、イタリアには大規模なものから小規模まで、本当にたくさんのミュージアムがあるんですね。Sorry? You can just me. I can click on this. You can do it for me. I can do it. Okay, that's perfect. Perfect. You can just Campecchi. send me a sign. Yeah. Okay, I'll give you a sign. Campecchi. So, of course, there's a big difference between huge museums and smaller ones, but they also face similar challenges. 大きなミュージアムと小さなミュージアムがあるんですけど、それぞれが違った課題を抱えてるんですね。There has been a tendency to move away from very major exhibitions with big names, major artists, and to focus more on exhibitions of local artists or local artifacts, works of art. 最近の傾向としましては、本当にビッグネームのエキシビション展示会の方から、ローカルなアーティストにフォーカスしたものに今どんどん移っているという傾向がございます。This is just food for thought. It's my gut feeling. I think that this is somehow reflects a shift. It's a shift which reflects a kind of reaction to globalization. 私のこれ考えなんですけど、これはおそらくグローバリゼーションに対する我々独自の反応かなと思っております。So now even in the past, of course, a local museum would serve the local community. This is obvious. But now, this is becoming more evident. 過去におきましても、ローカルのミュージアムで、ローカルものをフィーチャーするっていうのがあったんですけど、それがより取り出されていて、そういう傾向にあると思うんですね。Of course, Italians like to boast about our works of art at the UNESCO World Heritage says that we have one of the largest, collection of huge history of works of art, architecture, you name it. ご存知のように、イタリアというのはユネスコ、世界遺産もいっぱいありますし、建築物から本当に、そういう美術品まで数多くあるわけなんですけど。But Italy is a very complex country. でもイタリアというのはご存知のように複雑な国なんですね。Most people think Italy, Venezia, Florence, Firenze, Milano, Roma. 皆さんイタリアというときに、フィレンツェとかミラノとかローマとか、ベネチアとか、その辺の都市を想像されると思うんですけど。But historically, Italy was a patchwork of a bit like Japan a few centuries ago with different kingdoms, city-states. イタリアも本当に数百年前まではですね、日本みたいに本当パッチワークといいますか、小さな国、小さな州の集まりだったんですね。And this is why many towns and cities have a rich local history which is reflected in the museum collections. ミュージアムコレクションの方で、取り出されているように、各ローカルにおきまして、本当に豊富、リッチなヒストリーが、歴史があるんですね。So we can move on, yeah. So now we're going to talk about some problems and challenges. そこにおきます、問題と課題ですね。チャレンジについて話したいと思います。So we have a positive thing, millions of tourists. ポジティブなこととしましては、本当に我々には数百万人、数千万人の観光客、ツーリストがいるんですけど。On the negative side, there's always this kind of complaint about not having enough money, not having enough staff.
そのネガティブサイドとしましては、十分な、お金がないであったりとか、十分な人的なリソースがないという点があるんですね。Italians are very good at criticizing themselves. イタリア人というのは自分たちを自己批判するのは本当にうまい人種ですので、In this case, I have to say that even if we had a lot of money, we would still face many problems because of the sheer quantity of exhibits, works of art. 実際にお金があるにもかかわらず、実際にそれが、展示品であったりとか、美術の方になかなか反映されないという問題があるんですね。Can go on. There was, I think this was touched upon this morning during Jack Lang's presentation, of course, some debates regarding museums also have a political edge. ジャック・ランゲさんも、今朝おっしゃられたんですけど、美術館というのには、ミュージアムというのには、その政治的なポリティカルな一面もあるんですね。And people of my generation were not very comfortable with the idea of private investors having to do with culture. 私の特に世代におきましては、実際にその、プライベートインベスターといいますか、私的機関が、実際にお金を投資するということにあまりカンフォタブルではないんですね。But now I think almost everybody agrees we need to get private companies involved, or private sponsors involved. ほとんど今皆さんが同意しているんですけど、そういう民間企業であっても、スポンサーになることを同意しなければならないということですね。I will add just one thing which is not in the PowerPoint presentation, tax relief, or as somebody called it, tax redemption, tax exemption. Apparently we do have a scheme of tax relief for private companies that invest in culture. 当然その文化に投資するということは民間企業におきましても、税の控除になるんですね。But museum curators I met complain that this is not enough. でもミュージアムのキュレーターに聞いたところ、それが十分じゃない、その理由が十分じゃないと言っている方が多かったんですね。So perhaps the key, the solution to our problems is with finding new ways of gaining more visibility. これに対するソリューションとしましては、新しいやり方で、ビジビリティ、可視化を進める、見える化を進めるということだと思うんですけど、So now there's a major move to get online. つまり、オンライン、インターネットとかウェブを活用するということですね。Not all the museums have a website. まだ全てのミュージアムにウェブサイトがあるわけではありません。Not all 6,000 museums have Facebook or use Twitter or these social networks. 例えば6000のミュージアムがあるんですけど、それが全て Twitter、Facebook などのソーシャルメディアを活用しているわけではありません。Can go on, please. お願いします。Okay, Rome, of course, is a success story. ロームっていうのも一つの成功事例なんですけど、move on, please. For example, this very interesting person, Francesca De Gottardo, she launched an online campaign, Sveglia, which means wake up, which is trying to make curators aware of the importance of social media. こちらフランチェスカ・ゴータートという方がいるんですけど、彼女が非常に面白いことをやったんですね。ミュージアムに実際ウェイクアップコールとして、ソーシャルメディアを活用するという施策を打ったんですね。There is still some kind of prejudice. People my age, this year I'm turning 50, people say 50 above plus, kind of Twitter, social media, it's for teenagers. 50代、私より上の世代の人間っていうのは、まだソーシャルメディア、ツイッターとかフェイスブックに対して、まだその不信感は拭えないところがあるんですね。I'm not an expert, but all the experts say that if you gain more visibility by using social network, you will increase the visibility of your exhibitions and possibly find more funding. 実際に、ソーシャルメディアを使って、より見える化すると、ファンディングの向上にも役に立つという意見もあるんですね。So we can go on. Of course, there are problems in, there's not enough staff competent to use social media, but we're working on it. 問題としましては、ソーシャルメディアに詳しい人間がなかなかまだリソースとして少ないという点もありますね。
So let's move on. Move on, please, because we have little time. But Rimini, which is my hometown, I think, which is very similar to Zushi, by the way. 私の、故郷であるリミニ。ちなみにこれは非常に逗子に似てる、町なんですけど、They managed to succeed, even though there are still some problems in finding enough money. Still, 実際にまだお金をたくさん揃えなくても、彼らは成功した事例を作り出したんですね。Let's move on. This is from the website of the Comune, City Commune, Adriatic Sea. こちら、写真がありますけど、こちらリミニの、コミューンの、サイトなんですね。See, these are the symbol. This is the beach. これ右上はビーチですね。Tempio Malatestiano. こちら、こういうテンプルマズキアノというのがありまして。Built designed by Leon Battista Alberti. こちら、イオン・バルセルベーネによって、作られたものです。Renaissance. ルネッサンス期に、こちら、作られたわけなんですけど。But then we also have l'Arco Augustus Arch. こちら、オーグストアーチですね。2000 years old. こちら作られたの2000年前になります。And Tiberius Bridge. あとこちらタイビアスブリッジですね。2000 years old this year, 2014. It was built in 14 AD. こちら紀元後、4年に作られた、4年に作られましたので、まさに、今年が2000年、作られて2000年の記念の年なんですね。Okay, let's move on. Okay, Rimini, this is the area where Rimini is. これはリミニがある場所なんですよ。この辺なんですね。So we can move on, please. It was founded by the Romans. これローマ人に作られた町なんですけど、It has many hotels, monuments. ホテルやモニュメントがいっぱいありまして、It's also a hometown of Federico Fellini. フェデリコ・フェリーニの故郷でもあるんですね。Dolce Vita. If you know, move on, please. I think we have to move on because I'm trying to make it shorter. Please. Now, here are some websites. I don't know if it's possible to visit some of these websites. So which one? Maybe start for number 1, Rimini Turismo. お願いします。Or the second one, whichever is a... This is Rimini Turismo, is the website for, okay, this is, you see the flags. こちらフラグ旗がありますね。This is English. I don't know. これ英語。This is, I think it's Chinese. これ中国 Can 語 you で help す me? か？ What flag is that? これ中国語ですね。CN, I'm not sure, but I think it's also, I will not try, I think it's also in Russian. Russian, yes. Maybe one day we'll have a Japanese flag. 日本語の旗がこちらないんですけど、英語ですね。中国語、ロシア語ですね。Because now we have many Russian tourists. なぜならロシア人のやっぱり観光客が増えてるんですね。If you scroll down a little bit, go down a little bit, you will see, of course it's in Italian. こちらはイタリア語なんですけど、For example, you have here, Invito alla Domus del Chirurgo Museum. This Domus del Chirurgo is the latest finding, an archaeological site, the villa of an ancient Roman surgeon. こちら、一番最近見つかった、考古学的な、発見物の、ものなんですけど、which was unearthed about 10 years ago. こちら10年ほど前に発掘されまして、in the city center. これまさに街の真ん中でこれ発掘されたんですね。Can we try another website? Musei Comunali. I think Musei Comunali, I think this is a problem, it's just Italian.
こちら多分言語はイタリア語しかないですね。But what is interesting is YouTube, Facebook. So they have a Facebook page. The Facebook page is quite recent. こちら、YouTube とか、Facebook ページもあるんです。これ最近できたと思うんですけど。2012. これ、2年前、2012年にこれ、Facebook ページ作ったんですね。So they are latecomers to the idea of Facebook. Nobody, not everybody agreed initially, but now they have Facebook. 2010年でかなり遅いんですけど、最初は、なかなかこのアイデア使わなかったんですけど、後になって、Facebook を使用しようってことになったんですね。As you can see here, for example, you have also contributi, which means contributions, tax relief, for example, projects, but also attività educative, which basically means that the museum works in close cooperation with local schools. こちら、税控除であったりとか、記載がありまして、あとこちらですね、これローカルの、学校と、協業している、コラボしているような、これリンクになってるんですけど、I think we're facing a cultural dilemma or challenge here. ここにまさに、文化的なジレンマとか、チャレンジがあると思うんですけど、When I was a student, a long time ago, 私がまだまだ若くて学生だった時ですけど、we had school trips to Italian cities. イタリアに、修学旅行行ったんですね。イタリアの他の都市に修学旅行に行ったんですね。I'm not a nationalist, but I think we should know our local history. 私はね、ナショナリストとか別に右寄りではないんですけど、ローカルヒストリーについてやはり知る必要があると感じたんですね。Now, most of the school trips, even from the age of, for teenagers, are in Europe. Our children, my daughter is about to go to London, and maybe she has never been to Ravenna. 今、10代の、例えば修学旅行ですと、ヨーロッパの他の国、例えばロンドンに行ったりするんですけど、でも、イタリアの中の他の都市に、行くことがないんですね。例えばラベンナに行くことはないんですね。So we have globalization. Maybe it's a simplistic term, but I call it globalization. Drawing people to the wider picture, going abroad, going to London, to New York. グローバリゼーションというのが浸透してきまして、多くの人が他の国、例えばイタリア人になっても、ロンドンとかニューヨークに行く機会が増えたと思うんですね。And you become blind to what is happening around you. でも、それに何が起きているか言いますと、実際に自分たちの足元で何が起きているかということに対して、ブラインド、なかなか盲目状態になってしまうということなんですね。This is why, when I spoke to the curators of the Rimini Museum, which is my hometown museum, they said that they're doing a lot of work with schools in order for school children and teenagers to become aware of the local history of what happened in the area where they're living. 私もキュレーターとかミュージアムに働きかけてるんですけど、例えば、学生だったりとか、10代の、青年たちが、自分たちの地元の地域で何が起きているかということをより認識を高める必要があると訴えてるんですね。And you see now a key word is identità culturale, cultural identity. こちらキーワードイタリア語であるんですけど、カルチャルアイデンティティ、まさに、その、アイデンティティですね。文化的なアイデンティティを持つということですね。This is why I was very happy to visit Yamaguchi Hoshun Museum yesterday. そういった意味で、昨日山口報酬記念館の方に、訪問させていただいたんですけど、I think it's exactly the same idea we're trying to pursue in Italy. ここのミュージアムというのがまさに我々が、イタリアでやろうとしていることを、体現しているところだと感じました。Keep the works of art locally, and this is the site of the building of the museum, which is a historic building, old building. ローカルに訴えかけるってことですけど、ちなみにこちらの写真は、そのミュージアムの横から写した写真ですね、イメージですね。I don't know, have we still have some time? No. Okay. I don't want to exceed my time limit. I'm sorry, I had to compress a lot of information in 15 minutes. 15分でちょっといろいろな情報を詰め込みすぎた感じもあったんですけど。Thank you obviously to the translator. ありがとう。以上です。どうもありがとうございました。